ég búin að vera að fjalla hérna konst færibreytur. Eins og til dæmis hér. Hér segi ég hérna, hér með því að setja konst hérna fyrir framan, þá gæti ég ekki breytt sem sagt þessari færibreytu sem heitir left. Ég gæti ekki fara að setja eitthvað nýtt gildi þar inn vegna þess að ég búin að yfirlýsa það, þetta konstant breyta og ég má ekki breytinni. En það önnur leið, sem, eða fjölbreytari leiðir til að nota konst og ef við skoðum hérna dæmi hérna konst lykilorð þetta bara klasinn hringur sem ég var búin að setja upp hérna á hérna nota þetta sem skýringu til að hjálpa ykkur með lóndæmið hérna en hér ég búin að bæta svona einhverjum konst dóti við hér kemur til dæmis doppul get radius get fall og hér kemur þetta konst á eftir nafninu á fallinu og þá kemur spurningin hvað þýðir það ef við höfum ekki gert það áður þetta þýðir að this breytan konst líka og getur ekki breytt klassinu sjálfur já þetta þýðir að this breytan sem að fylgi með konst sem sagt til dæmis ef ég myndi ræsa þetta fall þetta sem að klasa fall og þegar ég ræsi þetta fall þá sé ég eitthvað nafn á einhverju tilviki punktur nafn á fallinu ég gæti til dæmis sagt inn í mainforritinu eitthvað hringur H1 og svo sé ég H1 punktur get radius og þetta þýðir það að þetta fall get radius það getur ekki breytt neinum lið í H1 með öðrum orðum og H1 hefur bara radius Ég geti ekki breytt radiusnum þar. Ef ég hefði sagt hérna gert það sama við til dæmis eitthvað gett fall í landklassanum sem ég var með áðan, segjum til dæmis hérna að hér hef ég verið með gett stær til dæmis og svo segi ég hérna segjum að ég hefði bara sagt hérna Ísland punktu gett stærð eða geti ístærð heitir á víst svona og kannski hefði sagt sé át Ísland.ur geti ístærð skiptir ekki öllu máli allavega, ef ég hefði sett hérna konst fyrir aftan geti ístærð þá þýðir það að inn í fallinu hefði ég ekki geta breytt þessu tilviki sem með ég hefði ekki geta breytt stærðinni eða íbúafjöldanum eða nafninu eða álfunni sem sagt konst fyrir aftan svona klasafall þýðir ég get ekki breytt tilvikinu sem að þetta fall að vinna með en konst inn í færibreytulistanum það þýðir ég get ekki breytt viðkomandi færibreytu áttu ykkur ekki alveg á mismunin á þessu tvennu hérna Og þá kannski getum að spá því hvar á við að nota þetta konst. Já, til dæmis væri eðlilegt að segja smið að setja konst þar fyrir aftan. Væri það ekki mjög óeðlilegt vegna þess að hver tilgangurinn með smiðnum? Tilgangurinn að frumstilla, eða ekki, liðina leið og búið til. Þannig að ef við færum að yfirlýsa hann að hann væri konst, þá varum við að gera það ókleift. Þannig að smiðir eru ekki konstföll. Getföll, það á aldrei að breyta tilvikinu. Getföllin eru bara að gefa okkur einhverja upplýsingar, þannig að það veri óskubæðilegt öll svona getföll og það veri konstföll. Settföll, þar tilgangurinn að breyta tilvikinu, það bara markmiðið með settföllinu, þannig að það eru væntanlega ekki konstföll. Lesaföll eins og að sett hér upp, það er markmiðið að breyta tilvikinu. Við náttum notandan sláin eitthvað og það sett inn í tilvikið. Þannig að lesafall væri ekki konstfall. Birtafallið, það bara birtir upplýsingar, þá ekki að breyta neinu, þannig að það þá konstfallið ekki. Nú, þessi hérna flatamál, eins og í þessum klasa, þá flatamáli til að reikna flatamál og ekki breyta neinu, ummál til að reikna ummál og ekki breyta neinu, rúmmál sívalnings, það skilar rúmmálinu en ekki breyta neinu, yfirborð sívalnings, það bara reikni fall sem að reiknar yfirborðið. Og hérna þá ekki að breyta hann inn í tíð þannig að þetta allt saman konstföll og sama hátt með hennar birta sívalnistafla þetta eðlilega allt saman konstföll eitt sem ég langar að hnykkja á með þessi konstföll að það
Nú ætla ég að breyta hérna og segja til dæmis hérna yfirborð sívalnings til að taka út að það sé konstfall. Og ég ætla að breyta líka það sem ég útfæra sem einhvers stað hérna niðri. Yfirborð sívalnings hérna. Það hættir að vera konstfall. Og nú ætla ég að prófa að þýða og þá fer allt í hérna að koma einhver villa. Ekki í yfirborð sívalningsfallinu Heldur ekki með hérna vill að ég byrta sívalningstafla? Eða hvað þetta heitir? Sívalningstafla, jú. Þar kemur einhver villa. Og það kemur hérna í þessari línu hérna, þar sem að ég að nota þetta fall yfirborð sívalnings. Og þá kemur spurningin, af hverju verður þetta, hún eitthvað að segja þetta fall sé ónothæft, af hverju verður þetta fall núna allt í hérna ónothæft, af því að það ekki lengur konstfall? Já. Ná, Akkurat. Birta sívalning, hér segjum við, birta sívalningstafla konstfall. Þar að leiðandi við erum bara að segja það, við viljum geta tryggt það að þetta breyti ekki tilvikinu sem það að vinna með. Og það að bara vera 100% örugt í öllum tilvikum. Hér, ef við köllum á fall sem ekki konstfall, þá geti það fall hugsanlega breytt einhverju. Þó í þessu tilfelli það ekki að breyta neinu, En að því það ekki yfirlýst sem konstfall, þá segir þýðandinn, hopp, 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 hérna vilt þú að ég tryggi það að þetta sé konst, en svo ætla þú að fara að kalla á eitthvað fall sem að ekki konstfall. Þannig að það gæti fyrir að breyta einhverju. Þannig að þegar við erum að nota þetta konst, þá verðum við að tryggja það að sé samræmi í því. Þá verðum við að ganga alla leið í rauninni. Það getur kannski skapa okkur einhver erfileika með að við erum að byrja, til dæmis með þetta, að við erum ekki alveg búin að átta okkur á því sem hvað er að vera konst og hvað er ekki konst en þetta getur líka hjálpa okkur heil mikið að finna villur þegar að álíður þannig að það bara eins og oft að það borgar sig að vinna kannski einhverja smá frumvinnu til að sem sagt þannig að ef við erum með konstfall þá erum við að segja það þetta fall tryggir það að sé ekki breytt tilvikinu sem það að vinna með og þá þýðir það að ég má ekki kalla á neitt fall sem hugsanlega getur breytt tilvikinu Og þýðandinn, hann fer ekki að skoða fallið og gáðu hvort það sé verið að breyta, hann skoðar bara, þessi fall sem kalla á yfirlýst sem konstfall eða ekki. Ef það yfirlýst sem konstfall, þá segir hann, ok, fínt, það breytir ekki neinu. Ef það ekki yfirlýst sem konstfall, þá segir hann, opp, það geti verið að sé verið að breyta einhverju. Þannig að hér höldum við það áfram og höfum konst og í yfirlýsingunum setjum við konst líka. Já, ég held að verða að vera báðum stöðum. Ég svo sem ekki 100% örgur. Hvað stjóður ef ég hef að... Ég held að hann túlki þessum tvöföll ef þetta ekki... Jú, ekki mér erur. Ef annað konst en hitt ekki konst. Svona.